Final. Oburuuru bwa rawundi ya kataano obw'empaka za FUFA Drum bwakwatwa eriizooba ahu tiimu ya Ankole erikwija kubanza kureetana na tiimu ya Sebei omu gw'okucencura kandi tiimu eraasinge neija kurabaho kuza omu guruupu ya kabiri erimu Lango hamwe na Buganda. Yo guruupu y'okubanza erimu tiimu ya West Nile na Acholi kandi neija kwegaitwaho omusinguzi ahagati ya Karamoja hamwe na Bugisu. Kigezi, Busoga hamwe n'omusinguzi ahagati ya Rwenzori hamwe na Bunyoro zo ziri omu guruupu ya kashatu. Reero yo guruupu ya kana erimu Tooro, Teso n'omusinguzi ahagati ya tiimu ya Kampala hamwe na Bukedi. Bunyoro versus Rwenzori, Bugisu versus Karamoja, that is the second game. The third game is Kampala versus Bukedi, and the fourth game is Ankole versus Sebei. We've had very good draws, and I think we have very, very, very exciting fixtures. For instance, in Group 1, we have West Nile and Acholi in the same group. You are rest assured that that will be two good, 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 good games. So we are excited. We look forward to having a very exciting, as usual, exciting competition. Empaka ezi n'ez'okutandika ebiro 24 by'okwezi kwa munaana ahu Karamoja eriije kwiguraho empaka erikutaayira Bugisu aha kishaayi Mbale. Martin Olam fails to control Blanca. A chance to turn.